My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Lero bagenda kuwerenga masiku malero tuli mu 160 ndipo angotsala masiku 40 aja kuti titsirize gawo la chiphunzitso. Ambuye alemekezeke kuti ino simudagonje, simudatope, simudalivomere thupi limene silifuna zinthu za Mulungu koma limafuna zinthu zake. Luka chapter 16, Zamba kuwenga verse 19, Zamba 85, chipangano chatsopano. Luka chapter 16, Zamba 85, chipangano chatsopano. Luka chapter 16. Stingabwereze sina zimene dayankhula mu nkhani ndi yochuka kwambiri, idankhulidwa zinthu zosiyana-siyana. Anthu ambiri adayankhula nkhani imeneyi ya Lazaro waumphawi ndi munthu mwini chuma. Koma gawo limene yabwereranso nkhani lokhudza moyo obweretsa kusintha, life that brings a change, life that makes a difference. Ndipo tikhala tikuona moyo obweretsa kusintha kwa mawiki angapo, koma tisikhala nditi ma subtopic ting'ono. Ndipo subtopic ya tsiku lalero ndiyokhudza kuti ngati zidakanika kuzikonza muli pomwepo simungathe kusintha kanthu mutachoka. So munthu mwini chuma aufuna sinthe khalidwe la abale wake limene iye lidamkanika kulisintha ali komweko. Iye weniweni adali moyo wosasintha, aufuna akazisinthe atachoka. Siziyenda chotero. Ifake munthu nthawi imene ali pamalo awone ngati mwayi wakusintha zinthu popeza simungathe kuzisintha mutachoka. So munthu yafuna asinthe chikhalidwe cha wanthu iye atachoka. Ankakhala ku dziko komweko oyipa ngati azibalako omwewo. Ndipo popezeka iye ku Gehena, ku Hero, malo achiwonongeko, poyankhula ndi Abrahamu poyamba kufuna asinthe status yake kuti mwina akhale pa mpata wabwino kusiyana ndi mmene adawukhalira moyo, zidakanika. Popeza moyo wakutsogolo umachokera ku moyo wa lero. Chimene lero tikukhala ndi chimene tidzakhala mawa. Ndipo moyo umene adawukhala munthu uyuyu, reflection yake ndi chimene ali ku Gehena tsopano. Ndiyankafuna zauko kokha zisinthe, siziyenda choncho. Ndipo pamene Abrahamu amamuwuza kuti ayi siziyenda motero, sayenderana anthu akuno ndi akumeneko. Ngati zidavuta pa makhalidwe a moyo wakale, moyo wakale uja umaonekanso moyo watsopano motere. Uyenera kukhala mofanana ndi mmene udawukhalira moyo. Paja musayiwale munthu uyu pokhala mwini chuma koma adali wauma mtima ndi woyipa, ndipo sankakonda Mulungu ayi. Ndipo chuma chake chimkamkanira kuti akhoza kukhala nadyerera, koma adayiwala kuti moyo si umodzi. Ndipo pomakhala moyo uno munthu amene adziwe kuti moyo suno wokha. Tinda anthu amene amakhala moyo uno ngati kuti moyo ndi uno wokha, koma moyo winawo adzazunzika koopsa chifukwa chimene adzakhala moyo uwo chimene uchokera moyo uno. Moyo uno ndipo yambira pabwino pa moyo uli nkudza, sizidzachitika mwadzidzidzi. So gawo limenelo tidaliona kale kwa nthawi yayitali kuti ndi munthu amene amafuna zabwino koma sadazikonzekere zabwinozo. Tinda anthu amene amafuna zabwino zitawachitikira koma adali background yobweretsera zabwino moyo mwawo. Ndi anthu amene amafuna pa zinthu zawo papezeke wanthu, pa chikwati cha mwana wawo anthu adzadze, iwo weniweniwo pa chikwati chawo padzabwere chigulu. Chonsecho iwo sachita nawo zinthu za anthu wena. Sapita kukwati wa munthu wina, makolo wawo sapita kukaonekera ukwati wa anthu wena, ndawafuna kuti pa ukwati wawo padzabwere wanthu adzachokera kuti.
popesa moyo wa lero ndumene umapanga moyo wa mawa. Chimene munthu akhala lero ndi chimene chidzamuchitikira. Tina anthu amene amafuna zabwino zitawachitikira mwadzidzidzi, na amafuna zinthu zikuluzikulu zitawagwera zimene sisuyenera kuwagwera ife sadazikonzekere kumbuyo. Siziyenda chotero. Tina anthu amene amafuna ulemu umene iwo sadaukonzekere, amafuna pakhale ulemu kwa iwo wadzidzidzi zimene sizichitika. Ulemu wa munthu umachokera kutali, ndipo munthu mukumdziwa ndi munthu amene adakhala moyo mowononga, chuma chake sichidathandize chilichonse, adakhala ngati kuti moyo ndi umodzi. Koma popesa masiku amathera kuchitseko gona nkuphe sipatali, moyo wake udachotsedwa. Ndipo anayenera kukakumana ndi chiweruzo chimene chimakhudzaso moyo wina. Adawuyamba kukhala moyo watsopano koma kuchiwonongeko. Ichi chizidziwika ndi aliyense kuti angakhale iwo amene Mulungu samufuna, koma adzenera kukhala moyo wina ofanana ndi mmene adakhalira moyo uno. Ndipo iwo amene sakondana ndi Mulungu lero ali kukonzekera kukhala ndi Satana moyo wawo wonse. Ndipo iwo amene satsata chiyero lero ali kukonzekera kukhala kuchiwonongeko moyo wawo wonse, palibe wowalanditsa. Abrahamu akuti munenazi sizichitika kuti wina abwere azizilitse lilime langa ndili kupsa, sisiyenda choncho. Umalizizilitsiratu lilime lako usadabwere kuno poukhala moyo ofanana ndi kumwamba. Fake palibe amene adzakhoze mayeso mwadzidzidzi, osatheka. Kukhozera kukumvera chisoni, Mulungu sakumva chisoni ndi wanthu kuti akhoze mayeso. Ayi. Ngati sawerenga, ngati salowa mkalasi, ngati sakumva zonena opposite, ngati nthawi zina amakhala akadagona, amenensi kuti adzakhoza mayeso. Ayi. Adzalakwa. Chifukwa nchiyani? Munthu sakhoza mayeso tsiku lomwero, amakhoza kuyambira standard 1. Ndi zimene zidzamuchititsa kuti adzakhoze standard 8. Moyo sukhala wodzudzumutsa. Number 2, chimene tabwerera muno lero sigawo ili, koma kunali kungwayera maziko a zinthu zimene wanthu amafuna atakhala. Koma lero tasonkhana kuyang'ana moyo obweretsa kusintha, life that makes a difference. Munthuyu adataya mwayi wokusintha zinthu. Ankakhala mdziko adali ndi chuma chimene sichidamthandize kuti akhale ndi impact, kuti chuma chake chikhudze miyoyo. Adalephera kugwiritsa ntchito zinthu zimene adali nazo kuti zikhudze mitima. Moyo uno ndi mwayi waukulu kwa aliyense wa ife. Thanzi lathu lili ndi ntchito yakukhudza miyoyo ndi kuchitira utumiki. Kuthekera kwathu nkofunika kuti tikhudze miyoyo ya wanthu ndi kumchitira Mulungu ntchito, chifukwa tili nkuthekera, chifukwa pali mwayi kuti khoza kudzuka, pali mwayi wakuti khoza kuchita zinthu. Maskilu amene tili nawo, kudziwa zinthu kumene tili nako, tili ndi mwayi waukulu wakusintha zinthu moyo uno. Sitidzazisintha titachoka. Amen. Tindana amene amafuna amati zidakanika, mpira udavuta, ndiye basi ausera ndanzawo koma tuloza atumgiraundi uloza hapa mkadatere basi udutse golo linaluka tulukira uko basi ukankhula pa wireless mepa jakadatere akadagoletsa choseje udamukanika mpira. Tindanthu amene ofesi yoti dakanika ndi adachoka kuti abwera anzawo zonena zambirimbiri. Pamene paja mkadatere udali pomwepo udatano sichire zimene ulunenaso. Bwanji zidakukanika pomwepo. Mwayi wakusintha zinthu uli nthawi imenenu muli pamenepo, sinthani zinthu muli pomwepo. Kwa Afrika kuti mavuto akuti munthu akafa okuti amauka mwa wina nkumakayankhula ali kumanda. Basi mesi munthu wana khalidwe wana. Uda khalidwe latani. Mwana wankulu khalidwe lake ati mizimu basi wina basi kugura. Inu mabwerasi mudali kuti
kuti mkhosi ukabweranso akurama amayi abwera akuti aweruza wana ati mizimu limene abwera akuti aweruza wana kuti mudali zaka zonse zije mudali kuti zaka 65 lili limodzi kuno uweruze mkweruze mtapita kumanda msamabweranso mkapita ngati zidakulepherani mulipo mwepo basi munthu sakonza zinthu atachoka. Amen. Munthu sakonza zinthu atachoka. Mudza kuti ndi mwayi waukulu kukhala ndi zinthu m'manja mwanu. Chinthu chimene lero chili m'manja mwanu ndi mwayi waukulu woopsa. Muli ndi mwayi waukulu zedi to impact, kuti mukhoza kukonza zinthu, kuti mukhoza kusintha zinthu. You can bring a better change. You know, tikamati tu kuchita impact, kukonza zinthu. Situnena kuti anthu adziwe kuti ndachotsa kuti ndikapoza kuti ndi mavuto achitadutsa mwa ife ngati dziko aja omathetsa njanjewa kuthetsa maulendo apanjanje mavuto amene aja sikuti zinthu amakonza motero ayi kuthetsa maulendo apanjanje kuononga adimaki mmane kuti makonza zinthu situnena zimenezo ayi kuti anthu angonena kuti iwo ampatale kuti amakonza zinthu kuononga zinthu ayi tikunena a better change, kuti munthu aliyense ali ndi mwayi kusintha zinthu mwachilungamo, kuzikonza zinthu. Yesu akuti mzimu wa Ambuye ali pa ine, Luka chapter 4 verse 18, anandidzoza kuti ndisinthe zinthu, ndilalikire uthenga wabwino kwa osauka, amene ali kundende abwereko, amene ali ndi khungu aone. Sinde usintha kwabwino nanga kumeneko. Ndio usintha kwabwino kakumeneko. Ndio usintha kwabwino. Sikuti usintha kwa zinthu ndiwe basi kugwira wanthu wose kukatsikira kuzuzuzuzu wose kwalandalanda minda ndi usintha zinthu, kwalandalanda manyumba, kwalandalanda minda, kuzuzuzuza wana masiye uli ndabeludza sintha zinthu ayi. Usintha zinthu sikumeneko ayi. Change for the better, give life, provide life, make things positive. That's a good change. For ndantu amena maganiza ena mayirozo mu uchene tida kuvatsani nufumu mu tufuna kuti musinthe zinthu mmene mudzi musinthe zinthu. Ndi umakamvera anthu kuti adale pherusintha banja lawo asi musinthe zinthu musinthe ndi umakangoganiza basi vu ndi umakapese zolongosoka umakaononga mmene ari usinthe zinthu. Ndi mujanthu amakutulukira mosachedwa kuti adabwera udzononga uyu usintha chiyani we pamenepo. Koma munthu uyu adali ndi mwayi waukulu koopsa kusintha zinthu, kuzikonza zinthu. Chifukwa choyamba chimene akadasintha ndi status ya anthu osauka pogwiritsa ntchito chuma chake. Koma Bible likunena zakuti ndipo onani pagome lake pankabwera Lazaro, ndipo Lazaroyo ankatola zochoka pagome kugwa pasi ndi kumatola zimenezo nkumadya, ndipo agalu nkumabwera nkumanyambira zilonda zake. Chithunzithunzi ichi nchoulula kuti munthu uyu chuma chake sichidakhudze miyoyo. There was no social justice in his worth. Mchuma chake simudatuluke chilungamo, sadagwiritse ntchito bwino zinthu zimene adali nazo. Popeza Mulungu amampatsa munthu kuthekera kuti abweretse kusintha kwabwino pakati pa wanthu. Amen. Chifukwa tuchawena amene adali nkuthekera ifake wenanu zinthu zidakuyenderana. Ena inu mudakulira pakhomo pa tsibweni wanu, ena inu mudakulira pakhomo pa achimwene wanu, ena inu fisi mudayimbira ndi alongo wanu. Adabweretsa kusintha moyo mwanu chifukwa cha moyo wawo, adagwiritsa ntchito zinthu zawo. Ena inu mudakula pakhomo pa m'bale wanu adakwatira uchiruti ndikwatire msanga kuti ndilere ana amasiye, ndipo chifukwa cha banja lake mpaka na inu mudakula pakhomo pakepo adagwiritsa ntchito mwayi wa banja lake kuti akuzirepo wana amene sakadakula pawoko. Kusintha kwabwino, kugwiritsa ntchito mwayi wakupezeka ndi kukonza zinthu for the better. Munthu yadali ndi mwayi waukulu
kuti ndi chuma chimene adali nacho asinthe miyoyo ya wanthu. Munthu aliyense kuthekera kwake akuone kuti ali kuchita nako chiyani kuthekera kwake. Ngati kuthekera kwanu sikusintha ena, ngati kuthekera kwanu sikungasinthe dziko, ngati kuthekera kwanu sikungasinthe mpingo, ndinu ofanana ndi munthu. And that is a lost opportunity. Simungathe kusintha mutachoka. Ayi, simungathe kusintha. Ndi munthu uyu adachoka adasiya zinthu zosasintha. Ndi anali ndi azibale wake 5 oyipa ngati yemweyi. Ndi wapita ku malo achiwonongeko ku Gehena. Ndi aziti Atate Abrahamu, popeza ine sandivuta, sindifuna abale wanga ziwavuteso. Tomani munthu kuchokera kuno apite kwathu, akawalalikire, akawaphunzitse, akawasinthe. Ndi pamene Abrahamu amati zimene zonse sitichita kula aneneri ndi Mose komweko. Ngati samvera iwo adzabwera komwe muliliko. Mtima wofuna kusintha mudzi wawo munthuyu wambwerera mochedwa. This is very late. Mtima wofuna kuti mudzi wathu usinthe, mtima wofuna kuti mpingo wathu usinthe, mtima wofuna kuti banja langa lisinthe, anthu oyandikira sentensi yawo isinthe, zampeza mochedwa ali kale ku Gehena, atachoka pa malo a influence, a place of influence. Lero nchamwayi kuti inu ndi ine tili pa malo amene tikhoza kusinthira zinthu. Amen. Paliponse pamene mukukhala muli ndi mwayi kuti mukhoza kusintha zinthu. Yosefe adasintha zinthu mdziko la Igupto. Number 1, anapereka signal mnyumba ya Potifa kuti alipo wena anthu okana chigololo, anyamata okana chigololo alipo. Ngakhala atapezeka chigulu achigololo moyo uno, kula anyamata wena amene adayimitsa mbendera ndipo adayika ba, ndipo Mulungu adzaweruza wanthu molingana ndi ba imene dayikidwa kale, the standards which were already raised. Ndipo Yosefe ndi mmodzi mwa anyamata zaka 17, 18, 19 kukana mkazi chifukwa siwawo, na akana kuchita chinthu choyipa. Yosefe ndi mnyamata amene adamusungira Farao zinthu zaka 7 zakusonkhanitsa Igupto adalemera. Bible limati ndipo chuma cha Igupto, chakudya mu Igupto ndi tirigu zinakhala ngati mchenga chifukwa zidagwa m'manja mwa steward. Munthu amene mukamuyika pa mpando zinthu zimasintha. Munthu amene mukampatsa ulamuliro amabweretsa zolozeka zoti mukhoza oloza, chifukwa Mulungu adayika dalitso mwa aliyense kuti abweretse kusintha kwabwino. Koma kuti wena zotera amazichita mochedwa. So munthu yadali ndi mwayi waukulu kwambiri woti akadasintha zinthu. Inuyoto ndine tili ndi mwayi waukulu wosintha zinthu. Tili ndi mwayi waukulu wosintha zinthu. Ndipo mudziwa kuti tili ndi udindo pa anthu wena. Ndipo mudziwa kuti zinthu zimene Mulungu adayika pa ife ndi chifukwa cha wanthu amene tisinthe miyoyo yawo. Amen. Mudziwa kuti Mulungu adayika zinthu pa inu kuti tisinthe miyoyo ya wanthu. Tisinthe kaonekedwe ka mpingo, tisinthe kaonekedwe ka dziko, tisinthe kaonekedwe ka mudzi. Munthu ina okhulupirira dzulo ndilembera message kuchokera kwina osati kuno ayi, akuti nthawi ya mapemphero ija palaini pomwe pa mapemphera nawo amasala nawonso chakudya. Ndi akuti ndalama za 7 zimene ndikadadya pa khomo panga ndifuna kukapereka kwa wanthu. So kukhudza miyoyo. Amen. Kukhudza miyoyo. Chifukwa Mulungu watitana ndi kutipatsa nthawi kuti tisinthe chinthu china. Munthu okhala ndi moyo kukadya asiganiza kuti mmene limalowa dzuwamo ndasintha chiyani, ndasintha chiyani. Ndipo aliyense ayambe kuganiza ndi chimene amachita Mulungu adzabwera nkuyamba kukudalitsani, chifukwa muli kuganiza za kusintha miyoyo ya anthu wena. Amen. Munthu uyu adali ngati ifeyo amene ali ndi mwayi wosintha zinthu.
ndipo sungathe kuzisintha zinthu uli pa bedi la chipatala. Nifake chisomo chikakugwera nukhala ndi moyo nudzuka wekha mmawa, ganizira zakuti what change can I bring to the nation? What change can I bring to the church? What change can I bring to my family and the neighborhood? Chifukwa ndiye mayitanidwe a moyo. Moyo uli ndi cholinga, moyo uli nchifukwa. Nifake pali mtsikana wina amene pamwezi kamodzi amaphika sima kupita nayo ku Muzo Central Hospital. Wosati kuti kapena kuli patient wake ayi. Yamaphika enda mawadi. Naona kuma osowa kuti aje na amasula sengwa zake nayamba kujetsa amenewo. Nkumaweruka chama 3. Anthu akakumana naye ali ndesa uli patient wake kuchipatala. Chifukwa amaganiza kukacha za moyo oyenera kukhudza. Popeza moyo uli ndi cholinga, ndipo munthu amene amadzuka yekha mmawa zimuchitikira kuti wadzuka aganize the impact that I can bring. Koma mpaka na Lazaro kumadya zonyenyeka pa gome la munthu olemera. Adali kuti yeye kuti Lazaro asidye zonyenyeka. Where was he? Awa ndi anthu amene ndi opusa, amene amafuna kumamvetsa kuwawa anthu ena chifukwa cha chuma chawo. Kuti anthu ena azimva kuwawa adziwe kuti ndikhoza kupatsa peno sakupatsa, ndipo ndikhoza kukhaulitsa nkumakudyera m'maso. Ngati ulufuna kakatola kudzala, musadzakhale inu, asadzakhale wana wanu. Yambani kukhudza miyoyo. Amen. Life that makes a difference. Life that makes a difference. Anthu amene anayambitsa mabungwe ngati World Health Organization, Save the Children, ndi anthu amene adaganiza za moyo wa mwana wa ku Africa ndi mayiko ovutika amene mwana sangasungidwe yekha ndi makolo ake. Amafunika be aid ndi support yochokera ku anthu ena akufuna kwabwino. Popeza child growth is very expensive. Kukula kwa munthu ndikovuta kuti mwana akule. Ndipo mmanja a munthu wa ku Africa sizopheka kukuza mwana ayi. Ndipo pamene padabwerera Save the Children. Tikhoza kusunga bwanji ana. Nifake kuchipatala kuja kumakhala section ya ana imene attention yake imakhala yayikulu kwambiri. Kuti pamenepo tithandizane ndi mabanja kulera ana. Anthu akufuna kwabwino amayika chuma chawo pamodzi na amatumisa ku mayiko osauka zipangizo zofunika kuthanzira wana. Ndifake kudabwera phala la wana likuni phala. Zonse zije ndikumchita target mwana tetanus katemera wa wana. Kumuchita target mwana kuti tithandize makolo anthu aku Africa ndi mayiko ena osauka ngati ku Southern America. Ku Brazil mapita chawo koma mayiko amene ndo ku Argentina ndiye na mayiko amene ndo osaukirapo. Kuti tikhoza kufikira bwanji anthu ngati simuganiza za kukhudza moyo wa munthu matayika. Munthu aliyense ali nchoti achite. Amen. Munthu wina adanena kuti if you think you are too small to make a difference, if you think you are too small to make a change, then try it. Go and sleep within the premises of mosquitoes. You see the small mosquito making a difference in your life. You will not sleep. Ujuju dzalira nkukuluma nkaka ngono mpaka na mawa iwosa gona mpamene udzedziwe kudzuka kwa litsipa lako sati nkurerwa iweyo nkugoma kuti koma tsono ndakhaula ndi udzudzu kanthu kang'onong'ono. Chifukwa udzudzu wakwanitsa kusintha zinthu pa moyo wako, kukukhaulitsa ndi litsipa, nkukuluma mokwanira bwino iwenso nkugoma ukatse kuntengo udzudzu mukwanitsa bwanji. A very small thing is able to make a difference, to change your life. Mpaka na maule ndo kuchipatala. Banja alayi kumasoko kwatupa njana ludzudzu. Umakukwapula ndi makofu ayi.
ngati wina uganiza ngati ngwang'ono zedi kuti sangasinthe zinthu, ine nkuwuzani udzudzuma kwanitsa kusintha zinthu. Mpaka na munthu modzera mmawa banji wodzera kwandachezera udzudzu bondichezeretsa. Bokuchezeretsa ndi udzudzu udzudzu wako omwe uja umakhala opanda shepiwo alinde wamopanda shepiwo. Chifukwa nchiyani? Palibe wang'ono amene sangathe kuchitapo kanthu. Amen. So mwamuona munthu uyuyu ndi wachibwana kwambiri. Ndiye wachoka ali ku Gehena, ndiye ugundika ulongosola za kumudzi. Hatuma ndi munthu ndisasi bale wanga 5 achibwana ovuta ngati mukathandize asadza bwere kuno. Of course ali ndi goodwill, moyo bwera mojedwa ali ndi goodwill. Sakufuna bale wake adzadutse mafuta amene ali kudutsamo. Ali panthu ena abwino amaganiza yoncho. Kuganiza kundikwa bwino kwambiri. Ali panthu ena amaganiza yoncho. Ndidawa mvapo ina anthu ifini makolo ena anena kuti sindifuna mwana wanga adzadutse mavuto amene ndili kudutsa. Ndawamvapo mbirimbiri. Azimayi kumanena sindikufuna mwana wanga wamkazi adzadutse mavuto abanja limene ndikudutsa. Ndiyesetse kugulitsa chinangwa mpaka na imbe school. Adzadzimire payekha. Adzalowe mbanja osati kutsata sima. Koma akalowe mbanja popeza ndi ndondomeko za Mulungu. Poti wena akakuona kuti watsata sima amakubula daily ali sachoka azidya simayi. Kumukuyesa kapolo. Kuyika pa mzere wa umphawi popeza adachoka kosauka olontama muzunza kulibe kolowera. Ndipo alipo wena amachitunena kuti ndikhosolowa kuti nanga kwathu ndi pharmacy. Sukulu sitidayimba, business sitichita, kulibe kuolowa, pali bwino tizangu pandidwa nkumakhala ngati mmene tikukhaliramo. Ndipo mzimayi wina adachitunena monenetsa kuti ine ndimadziwa za amuna wanga ali ndi chibwezi kukawali, ali ndi chibwezi ku 18, kopo pesa ndiwo amagula ana sukulu ali kulipira, ndizikhala nanga nditani bola ndimbitse sukulu wanawo ndikuti pa tsiku ndulumadya. Ndikuti akatenge matenda ena kukawale, akatenge matenda ena ku 18, akatenge matenda ena kuli kuona. Mpaka na mayi adzafere pa chingwe. Chifukwa chonena kuti abambo wa ndiwo amapereka. Nanga wana ndilo wana wakuti. Atichitire chifundo Mulungu. Atikomere mtima Ambuye. Ubanje mmaona tigwirizane kuti palibe munthu otazionerera. Kuonerera yena ali kubweretsa kusintha. Munthu aliyense ali nchochita. Ndipo chimene adachita Mulungu ndikugawa moyo ndikumpatsa aliyense kuthekera kumene ali kulipo kumene akhoza kubweretsa kusintha. Ndipo kusintha kwa wanthu sikubwera ndi ndalama zokha. Ndi magawo akasiyanasiyana amene munthu akhoza kubweretsera kusintha pakati pa wanthu. Popeza Mulungu adapatsa aliyense kuthekera kwa kusintha. Tili ndi anthu amene amagwira ntchito zina za public amene Mulungu anawaitana mapadera ndana jamena mabweretsa kusintha mawanthu kuchokoti nusimungamvetse ndingopiteka kuchitsanzo. Tili ndi anthu ena amene sukulu ikadavuta koma chifukwa cha aphunzitsi amene Mulungu adawaitana mapadera amathulimbikitsa munthu amene amadzimva kulephera mpaka nankupita patsogolo ndi maphunziro. Anthu aja amene mwana wa sukulu amampempherera, anthu aja amene mwana wa sukulu amamuwuza kuti sindiwe wolephera, anthu aja amene akamaphunzitsa mwana amamphunzitsa ndi chiyembekezo nanena kuti ndili ndi chikhulupiriro kuti sizidzakuvuta. Ndili ndi ma students yanga kumene ndimaphunzitsa ku university kwina. Ndikamachita introduce course semester imeneyo ndimawuza kuti mkalasi mwanga simupezeka munthu ola kwa mayeso. Ndipo palibe amene adabwerezako kalasi yanga subject yanga munthu salakwa. Ndi amamva amatenga mawu amene aja those positive words zimawachita hero. Ndi ola amene amadzikayikira ndi kudzimvera chisoni kuti zanga zidzavuta akamamva those hearing statements and the positive statements amayamba kumadzimva kuti ndikhoza kukwanitsa. And makosi amene mapwisa ndi ovuta kwambiri. Koma ndimanenazo ndizoona palibe amene amalephera kalasi yanga. And zimakhala tough osati kuti makhali ni entire. Koma chifukwa ndimawuza kuti palibe amene akhoza and pena ndimalemba ma statement ndimayikira pa WhatsApp pa group ya kalasi nkwauza kuti
kulakwa kalasino ndi kuti ene ulapa machimo yako ndiwe wochima chifusuyene ulakwa kalasi yanga. That is sin. Then you are committing sin. You have to repent your sins if you fail my class. Then they get encouraged. I think then we cannot fail. Oh, we cannot fail. One is into zoma muntu awukhoza. Ndipo kalasi ina lesson nawapatsa kutoke mayeso ndikufusani is pita ndikawerengeni. Nkwayikira masala nkwauza tsiku la mayeso sindidzaika mu masala. Zouma sindaike di masala mafuso 10 or tuma short essays popanda ansala. Zoti muntu alembe analembe nkwauza mukalembe exactly mene ndakupatsira ne moja. Nkulemba wose nkukhoza buno bwino because of the positivity. Chifukwa kusintha mukhoza obwera nako mawantu kugwiritsa ntchito njira zosiyana-siyana. Ndi moja patient amathuchira ali mu consultation room ndi dokotala asada kumane ndi opereka mankhwala kuchira munthu odwala malingana ndi mmene dokotala oyankhulira ndi patient iyo. Amen. Ndikumbukire naye ponga zanga atadwala munthu wina adangonena kuti amene nkaswa pakhosi munthu sajira ndipo izi zinzovuta zedi posidwa pati wikani lingi pakhosi zikatele zinthu zavuta adabwera ati na ponga zanga uyoyipara kuti amayenda okha amatiphikira amadziyendera okha kubwera kuti abusi basi ne andiuza kuti ndatha. And 2 weeks she was down. Basi fada amuuza fada uzidwa atokutani atudokota ujene we patient azidziwa zonse zimene zimchitikire koma bodza. You can make a difference. You can change things. You can use your capacity. Mwayi umene muli nawo popezeka inu pali chilichonse chimene chikhoza kuchititsa kuti mubweretse kusintha mukonze zinthu. Ndipo munthu aliyense palibe amene akhoza ulephera zimene ndikuyankhulazi. Akulu awawa adali ndi moyo waukulu kwambiri. Moreover adali munthu olemera akadagwiritsa ntchito zinthu zawo kubweretsa kusintha pakati pa wanthu koma analephera kusintha aliyense. Ndipo iwo weniweni wadali woyipa kotheratu. Ndipo chitsanzo taona kuti mpaka na Lazaro ali kudya zotayika. Nthawi imene ife tikamamva umu ndipo kuti Lazaro pofika pakhomopa onani munthu wachumayo adati hey Lazaro uyo mtengeni poyamba pita naye kuchipatala for dressing of wounds. Kodi inu simudawerenge za Msamaria wachifundo amene pofika panjira ndikupeza munthu wavula adayimitsa bulu ngamira wake nayamba kukonza mabala ovula lawo natenga mafuta amene adatenga. You know awawanda Hebera akamayenda amakonda kukhala ndi vinyo including Asamaria amakonda kukhala ndi waini woyenda naye panjira. Anatenga waini ndikuyamba kuthira nzilonda maovula layo ndikumanga mabandage first aid pachire pachipululu making a difference, imparting kusintha mioyo kukhudza moyo wa munthu. Ndipo adapita kuchipatala nkwauza anu ake chipatala kuti zonse zimene mumchitire patient wangayi mundipatse invoice. Munthu osamudziwa inu ndine pachiti mathandiza abale wathu okhoka amene madziwa akwathu akakhala kuti siwa kwanu basi nyivu popeza adakuyambani kumangudana naye popeza sachokera kwanu. Akakhala kuti akutsogolerayo siwa kwanu nyivu kudana naye popeza ati sachokera kwanu. Palibe kwa yeni ngati akutsogolera kwa ya sachokera kwanu wosa nyimbo makanika dala nyimbo makanika wosa igwira nyimbo sachokera kwathu munthu amene auphunzitse nyimboyi. Koma akadakhala m'bale wanu ochokera boma la kwanu mukadayigwira msanga nyimbo ifera luphunzitsa ni m'bale wanu. Msamaria wachifundo sadafunse kuti dzina lanu ndani mumachokera kuti munthu wina adandipeza ndikundiuza kuti ine ndinkangodzikhalira pa filling station yanga. Ndipo munthu adabwera nkunena kuti wodi pano ine kodi pano palibe okunchewu ine pano amatero ndiyeyo mwina ku filling station iyo
pano palipo kunchewu ine kwathu nkuzomba ali ndimafufuza akunchewu kuti andipatseko transport ndavutika kopsa pitira kumodzi ndensanga uje muna ka filling station jadane urape pani pano akunchewu palibe kukadakhala kuti mukungofuna transport iyo mkadakupatsani ngakhale ndimachokera kuzomba kopo pese mufuna akunchewu kuti ndamene akupatseni transport muna musakesake kwinako ine kwathu nkuzomba moyo ujo omaona moyo ujo omadziona kuti munthu yanga ndithandize ndi wakwathu ndi moyo omwewo umene munthu amene siwa kwanu sungamve chilichonse chimene akunena umafunsa ngokuti amene pa interview umafunsa kuti kodi ufuna adzalo amachokera kuti ochitidwa interview umachitudzira kuti amandichititsa interview ake nanga nditi amene aja sanganditenge fa sindichokera kwawo sitingati kukhudza miyoyo Msamaria wachifundo adakonza mabala awavulalayo monsafunsa kuti amachokera kuti kapena kumuyang'ana nkhope ndikudze kuti ngati ngoyera kapena ndi wakuda ayi ndipo adapita naye ku inn kupita naye ku lodge nkukanena kuti za lodge ndilipira za chipatala ndilipira mukamthandiza mukatha mundipatse invoice amen akuti pobwerera ndidzapereka ndipo ine ndimaona ngati kuti munthu uja mpaka na adachira sadakumane ndi Msamaria ayayi fa Msamaria uja adapitirira kupita ku Damasiko pokabwerera adadzangopereka mabiru ofulala uja adachira adapita moyo uja umathandizako ena amene sangakubwezereni anthu amene sikuti somudzakumana koma izi zomanena kuti akati kukhudza moyo ndikuti akhale munthu oti akhale nanu pafupi akhale mumadziwana naye azikupatsani ulemu kuti akapanda kupatsani ulemu basi sindzakuthandizanso ifo sumapereka ulemu ayi anthu osamika ino olokuthandizani simuyamika simupereka ulemu mwalandiliratu so ine ndimaona ngati munthu chimene akadachita nkuti Lazaro pitireni kuchipatala number 1 nkwauza kuchipatala ukuthi mumpatse chithandizo cha chipatala pa level 1 ine nkulemera kwangako ndidzapereka mabiru onse ndipo chachiwiri akadanena kuti Lazaro sangamabwere kuno kumadza suzumira pa chakudya pagome panga ayi mkonzereni zakudya Lazaro komanso kodamadziwa chani Lazaro ayi Lazaro tatati uwachira nkumuyambitsa ukalipentala kwaso kwanitsa limpire nditsiri kutekini college ndikalipira amen kusintha moyo wa munthu wena kusintha miyoyo ya wanthu osati uyankhula pala anthu ena ndikulangizeni akanguti pang'ono ine tumakonda ulangiza wanthu akanguti muzindipirira atu ndimakonda ulangiza mwana wanzanu koma kunkakamira kunangiza malamu ngompezera ntchito mwana wanzanu mpezereni ntchito koma pang'onong'ono ndifuna nkulangize mumnangize chani nzana ugona ndi njala pang'onong'ono ndifuna nkulangize amwali ndimafuna mwananuyi mumuza abwere ine ndimakonda ulangizana ndiye kuti chani nzana ugona ndi njala mpezereni ntchito mpatseni ganyu tindi anthu achongodzi yankhula amaganiza ngati kuyankhula kukhoza usintha zinthu basi taima ndikulangiza paka na anthu makuthawa akakuona uthawa akulangizani luthawani wayimirira pa ndifuna ndikulangizeni nosedu palipo asedu fika pa ine ndimakonda ulangiza ndiye pamene ndili pano pandifuna pa patsopano ndione kuti ndikulangizani bwanji urayi iwe kapasi wenafe mutulu wawo tikatapeze panado munthu wina akatapezere chinangwa tije tikadye timwe panado ulangize chani ife itumva njala panthu kidadye chinangwa nkumwera panado mutu ukadale kuwawo sene ndiwe munthu wangu yankhula utilangize chani musamakhale okonda kuyankhula kokha osachitira wena zinthu ndipo tili ndazilaliki kunja kuno akatatu mphena uthenga uchidale chituluka anga amachita zimene aunenazo kumukuziya nkhula zinthu zabwino zoti sachita nkomwe Yesu akuti ayi amene akumva mawu anga osakachita ali ngati amene adamanga nyumba yawo pa mchenga pakuti akadzabwera madzi ambiri ndi mphepo yambiri nyumbayi idzachoka
life that makes a difference. Part 1, if you are there and you have failed to change anything, when you are not there, you not make any difference. Musama konze zinthu mutachoka. Pamalo pamene tili pano ndio malo amene tikhoza kukonzera zinthu. Kugwiritsa ntchito chilichonse chimene tili, moyo umene tili, thanzi imene tinalo, nzeru imene nayo, skill imene nayo, ndi kuthekera kulikonse kumene tinako. Let's change lives. Tiyeni tikhudze miyoyo ya wanthu ndi kusintha zinthu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.